Utrai, I could play a pibaro, na Holy Redeemer Renewal Center, Mauklam, Namstoy. Kohimen Kopara, Nakoban Nai Kajing Tip Kabakam Kerpang in Pibaro, Kamda make ikon Samla, Unibanai, Nidan Artili retreat, Kave, Karetreat Kabangi Polong Kerpang Nabendaki Kon Samla, Nadu, Katsan Tarik, Janmi, Hadu, Kathenyu Tarik, Janmi. Kanegalong retreat, residential retreat, Nagabendaki Kon Samla. Kiba, kren kasi. Bad kanegalong retreat kabangi pelong gerpang naduga por bangi don kaneke ying batimai. Bad ngakot ngavere pi gikun samla. Banwan shimenta kaneke retreat kalanga jimman doy pi. Hagaliang jong mensiam kumjuru hagaliang jong baraki kamgi jam jompi. Ngay shay yoyu jisudan kerku bonmut kikun kibawan retreat habaki tre kibaki late apply kam baro jisudan kerku yepi. Te ye piru unsa kerku haganega retreat ngirang duai penkere nagabenda baro kibawan retreat kat kibayo kanega video snaba share lem bad ki para samla pinslore ke para samla badwan shimenda bad kanam stoin kalonge jaka kabas motena kito ke bambat boyru kilaban wan namar kapta nangshit kibaipat ki jaka hangne kalang kampungat Gidon tang kathenyu degree Celsius jingshit mindaru. But kumjuru gidon sakawai pat retreat kalonga retreat Pentecost jimben krena bendaka Pentecost kaben stang arpulai arpusta tarik gidon ganega retreat hapdeng ganega retreat gidon ru ke jimbe meet Pentecost akas ngi sai jai nadu hindri baje jan meet hadu kadar baje meet jan meet nangda gidon ru iaka ngi convention Pentecost akas ngi utrai Sengapa pentiplam yakiwe, wan yamad yaw Jisu, wan yamad, wan yakendo, wan duai bangi, wan mane yaw Jisu, ba pin yamad shisha yaw Jisu. Kane kalongka jim pentip kerki yapi baro, sengapa pentiplam yakiwe, sawan shimentangan eg retreat, kito ke bawan retreat, pilaban ajing tip yangi, pentip yangi, pilaban register ru, lembaga mobile phone jongi, kabang idon ru haga YouTube, bat kumjuru ngidon ka vlog, HRRC vlog, pilaban register hagata ka doru ngila bu ya link jisun kar ko ya pi bahro naga benda ka nega retreat ngaba duairu naga benda bahro ki samla ke bawan kerleng naga benda ka nega retreat bulen kar ko